Poeta anónimu ida dehan nune'e: toba ne'e nu'udar mehi ida ba futuru. Tuur ne'e atu kontempla ba pasadu. La'o ne'e hanoin hela saida mak atu halo iha prezente. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi iha rai-laran no iha rai-li'ur. Dezeja ita-boot sira nafatin di'ak hela ho kondisoens ho grasa Maromak nian nakonu iha ita-boot sira-nia moris. Hosi estúdiu sentrál Bebora, Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 254 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no ha'u belun sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Tema prinsipál ba iha domingu tolu tempu Kuarezma nian mak ida-ne'e: Lutemos por um mundo novo. Luta atu hetan mundu foun ida. Ida-ne'e mak mehi ida ne'ebé Jesus Kristu hakarak lori ema hotu ba iha lalehan foun. Ida-ne'e mak ita timoroan sira mehi hela atu hetan ksolok ka felisidade ba ita-nia an, ba ita-nia rain no loron ida atu haksolok iha lalehan. Maluk doben sira hotu, iha domingu tolu ida-ne'e aprezenta mai ita pontus tolu atu ita bele reflete hamutuk iha tempu Kuarezma ida-ne'e. Primeiru pontu, iha primeira leitura nian aprezenta mai ita katak la iha tan Maromak seluk ne'ebé ita adora. Segundu pontu, hodi lori ita ba iha segunda leitura, katak matenek atu buka Maromak. No iha terseiru pontu, Evanjellu aprezenta mai ita hodi buka ita-nia moris, katak transformasaun de vida, ka transformasaun ba moris. Belun doben sira hotu, nu'udar primeira leitura ne'ebé aprezenta mai ita iha livru Ézodu nian, kapítulu 20, versíkulu 1 to'o 17. Lori ita atu bele komprende katak la iha tan Maromak seluk ne'ebé ita adora iha ita-nia moris. Hanesan mós povu Israel adora ba Maromak ida ne'ebé lori sira sai husi fatin ka rai Ejitu, nu'udar fatin atan nian ne'ebé durante tinan 40 sira la'o iha rai-fuik maran. Sira la iha tan Maromak seluk ne'ebé sira adora. Ne'e mak primeira leitura hakarak aprezenta mai ita iha domingu furak no domingu kmanek ida-ne'e. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha primeira leitura mós fó akonsella ka fó hanoin ba ita atu ita bele moris iha Maromak nia domin. Nia dehan liafuan ida-ne'e: Ema ne'ebé hadomi ha'u, ha'u sei hatudu ha'u-nia laran luak ba nia. Ema ne'ebé la hadomi ha'u, ema ne'ebé jura falsu, nia sei simu kondenasaun ba ninia moris. Katak ha'u sei hatudu dalan ida ba nia atu nia bele la'o. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Nune'e mós fó hanoin ba ita iha ita-nia servisu sira loroloron nian. Loron neen, ita bele servisu fó ita-nia an ba ita-nia maluk sira, ka ita-nia belun sira, preokupasoens ne'ebé ita iha, maibé keta haluhan. Loron ida, nu'udar loron ikus ka loron domingu, tau konsentra ita-nia an, dedika ita-nia an ba iha Maromak. Katak hola parte iha misa tomak atu bele rona Maromak nia liafuan hodi simu Jesus Kristu ninia futar isin no raan. Ne'e tama ona ba iha Testamentu Foun. Maibé iha Testamentu Tuan dehan katak tenke rona Maromak ninia liafuan. Belun doben sira hotu, primeira leitura mós fó akonsella ita, ka fó hanoin mai ita, hodi dehan ba ita oan sira: Ó hamta'uk ó-nia inan no ó-nia aman. Ó halo hanesan ne'e, ó-nia moris sei naruk iha rai ida ne'ebé Maromak oferese ba ó. Mane maluk, inan-feton no sarani doben sira hotu iha rai-laran no iha rai-li'ur ne'ebé haknal an ba iha kanál GMN TV. Mak Na'i Jesus Kristu nafatin hadomi imi. Iha primeira leitura mós lori ita atu ita bele moris tuir iha hanoin hirak ne'ebé di'ak. Iha proibidu ka proibe buat lubuk ida. Dehan keta oho, keta na'ok, keta hakarak ema nia kaben, keta dun matak no keta bosok, keta jura falsu. Leis, mandamentus Maromak nian ne'ebé hanorin hela ba ita. Keta hakarak ema ninia kaben. Keta hakarak ema ninia soin hanesan karau, kuda ka animál sira seluk. Primeira leitura hakarak atu lori ita tama kle'an iha ne'ebá. Atu nune'e ita bele hadomi no bá de'it iha Maromak ida ne'ebé halo ita moris. Hanesan Maromak ida ne'ebé hasai povu Israel iha rai Ejitu. Belun doben sira hotu, ho la iha tan Maromak seluk ne'ebé ita adora, adora de'it ba Maromak ne'ebé halo ita, hodi lori ita ba iha segunda leitura, hodi ita bele komprende katak matenek atu buka Maromak. São Paulo dehan ba ema Korintu sira iha ninia karta ba dala uluk, ne'ebé hasai husi kapítulu 1 versíkulu 22 to'o 25. Pasiénsia hodi matenek iha Kristu ninia hanorin. Matenek atu bele buka Maromak. Santo Agostinho dehan fraze furak ida-ne'e: Se ó la iha pasiénsia, ó labele hetan matenek. Ó iha pasiénsia atu bele matenek, no matenek atu bele serví. Ida-ne'e mak São Paulo hakarak lori ita atu ita bele bá komprende. Belun doben sira, São Paulo mós hato'o mai ita iha figura rua ne'ebé ohin nia aprezenta. Figura ida, ita kontempla ka ita haree ba ema judeu sira ninia lala'ok. Figura ba dala rua, ita haree ema gregu sira ninia hanoin. Entre rua ne'e, ema judeu sira husu kona-ba milagre. Ema gregu sira buka kona-ba matenek. Judeu sira hakarak verdade ida-ne'e tenke hatudu iha realidade. Sira husu milagre, hakarak buat ne'e tenke hatudu aparese iha sira ninia an. Jesus la fó resposta diretamente, maibé liuhusi asaun sira ne'ebé Jesus Kristu halo. Por ezemplu, Jesus Kristu halo milagre wee ba tua iha festa Kanaán kazamentu Galileia nian. Ita bele haree iha São João kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 11. La to'o de'it iha ne'e, sira hakarak atu husu milagre, Jesus mós hatudu ba sira, ka fó ba sira. Jesus multiplika pães, ka Jesus halo barak ai-han. Ita bele haree mós iha São João kapítulu 6 versíkulu 1 to'o 15. La to'o de'it iha ne'e, milagres lubuk. Jesus halo ema matan-delek bele haree. Ita bele haree iha São João kapítulu 9 versíkulu 6. Belun doben sira hotu, ho hanoin hirak ne'e, matenek ida-ne'e bele halo atu ema bele komprende. Ne'e ema gregu sira, ema judeu sira buka kona-ba milagre. Ema gregu sira buka kona-ba matenek. Ho matenek ema nian bele deskobre buat hotu-hotu ne'ebé eziste iha mundu. Ho matenek ema nian bele nega mós ezisténsia Maromak nian. Bele nega katak Maromak la eziste. Ho matenek bele afirma mós katak Maromak ida-ne'e iha. Ezisténsia Maromak nian ne'e iha. Ho matenek ema bele dúvida, Jesus ne'e Maromak oan ou lae. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu. Hanoin hirak ema gregu ho ema judeu, sira haluhan hela katak dalan atu bá to'o lalehan ne'e liuhusi dalan ida de'it mak mate. Judeu sira mate, gregu mós mate. Maibé sira la hatene katak dalan ida-ne'e ne'e, ninia finalidade tenke liu husi Jesus Kristu. Jesus Kristu hatene no hanoin sira ninia hakarak atu sira bele komprende kona-ba moris ida-ne'e. Belun doben sira hotu, ba ema judeu sira, haree krús ne'e hanesan impedimentu boot ida ba sira. Ba sira dehan, atu bá lalehan la presiza krús. Tanba sira seidauk komprende krús ne'e nia lala'ok ne'e oinsá. Krús ne'e signifika saida. Ne'e ba ema judeu sira. Ba ema gregu sira, hakarak atu buka matenek. Maibé matenek loloos ne'e ne'e bele hetan iha Jesus Kristu, tanba Maromak tau ninia konfiansa iha Jesus Kristu. Ho prezensa krús Kristu nian, harahun ema matenek-na'in sira-nia hanoin, ema matenek-na'in sira-nia dúvida ne'ebé sira iha. Jesus Kristu atu hatudu ba sira katak dalan matenek nian la to'o de'it iha ida-ne'e, maibé matenek atu bele buka Maromak. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ho prezensa krús Kristu nian, harahun ema ninia lisan aat sira ne'ebé ema iha. Jesus dehan iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 8, versíkulu 35. Nia dehan liafuan ida-ne'e: Ema ne'ebé hakarak soe ninia moris, sei lakon moris ida-ne'e. Tantu gregu, tantu judeu, tantu ita hirak-ne'e. Atu hetan moris uluk nanain tenke lakon moris, hanesan Jesus Kristu hatudu mai ita. Belun doben sira, apóstolu sira hanorin ba ema lubun, no Jesus Kristu hanorin ba sira katak mate ida-ne'e ninia ksolok atu bele hetan moris rohan-laek. Ba ema judeu sira, mate iha krús ne'e hanesan ema na'ok-teen ne'ebé la iha folin. Tansá bele bá mate larik iha krús? Ba ema judeu sira ida-ne'e hanesan na'ok-teen. Ba ema gregu sira hanoin katak ida-ne'e bulak mak bele bá mate iha krús. Se ema la bulak karik labele bá mate iha krús. Maibé signifikadu husi ida-ne'e naksubar an iha sira ida-idak ninia fuan. Belun doben sira hotu, ho ida-ne'e hodi lori ita bá to'o iha Evanjellu Maromak nian ne'ebé ohin ita rona. Katak iha ne'ebá atu transforma kona-ba moris. Tuir tradisaun judeu sira-nian atu besik ba festa Páskua, Jesus ho ninia eskolante sira sa'e ba iha templu. Iha templu fatin orasaun, fatin atu kontaktu entre ema ho Maromak. Maibé sai oin seluk tiha ho tempu ida-ne'e. Katak ema sira ne'ebé iha ne'ebá halo negósiu, fa'an sasán sira-ne'e barbarak. Maibé Jesus Kristu bá bakfila tiha hotu meza sira-ne'e tun hotu. Buat hirak iha meza leten Jesus Kristu bakfila. Hanesan ema umana iha nervozu. Maibé Jesus Kristu buka atu komprende kona-ba sira. Ho nervozu ida-ne'e la'ós iha Jesus Kristu nia tempu de'it, maibé iha ita-nia situasaun, ita-nia realidade Timor mós nune'e. Tanba ita hotu-hotu la kleur ita-nia ukun-na'in sira hanoin ne'ebé la loos, bakfila meza iha parlamentu. Ne'e mós lala'ok ida. Jesus Kristu mai atu harahun hanoin aat sira-ne'e iha ita-nia moris. Jesus Kristu dehan harahun tiha templu, ha'u sei harii fila fali iha loron tolu. Signifika katak hatudu iha ninia mate no moris-hi'as ba Maromak. Mensajen ba ita liuliu iha domingu tolu tempu Kuarezma nian mak ida-ne'e. Primeira mensajen, gregu sira buka matenek, ita timoroan mós buka matenek. Argumentus oioin, maibé matenek la serví ho fuan, matenek ne'e inútil iha Maromak nia futar oin. Segunda mensajen, ita keta hanoin husu barak ba governu atu halo milagre, kada governu ida de'it, ida ne'ebé de'it. Maibé ita buka atu husu ba ita-nia an. Saida mak ita halo atu bele hetan milagre ida-ne'e? Kolabora atu servisu hamutuk, atu nune'e grasa milagre nian, Maromak nian, bele horik no suli iha ita ida-idak ninia liman laran. Amen. Obrigadu wa'in ba rona-na'in no doben sarani sira.